Tini ojago sung nukha chini kha khamlaimani jora tai kha khammani bisingti khano sung khao phanmano tangi mane chini ani apha thangnai 4 bochor sikangni simino paralysis sungjak stroke ngui gaboni yagulo 4 bochor tongmani yagulo bo thangnai bisigo second time stroke kha aboni yagulo o bisigo ngakai 6 tarigo election ni salo bini langma thangka ba chung yakari thangka 10 minute tinba tini ni jorao chung bini bono mukumu ani apha jitu debor mano chung bogimi ani mukumu ni panda chung khailekha o mukumu panda jorao ang obono nugunyo tini kha baijak ni bisingti khano khao phanman phiru tangi hikai o chini dopharok o chini hodarok o chini tipra dopharok abukbo chung beba kono thansakai tongku aboni proman mankha ani mansak joratei ang bo ani apha hamyana kibiui chini tipra dopano thansa khlainani bogi chini bubagrani thanini thanchani boyar loti himei naikha abuk ani jorao ani paileya jorao bo abuk omasteno borokni logibo manchiri tini khao phanmano norok nugui mano yango chini edisi hapangni katal chairman borong gnang ani oprasar jagadish Burma aboni yagulo tini chakra tongo oro borong gnang loti sikipra samle bomba sakha tini borong gnang sar suhel Burma yang katal dari sini yang menuju mana norok borong gnang Kirin Burma sini satu dan Surabaya konstitusi MDC katal sudu borok ni simiko gia sekanggo waktu sini borong gnang dikerang ko sarbo pai thangka tai abah je kebang mano tini pusuk ni simi oro bebak no sung bebak se sung tibra do parok thansai ni sung no oro logi rui tini ni ojorawo je sung mantui khopsa khopni klaimani mai pino sawi tholai beka tai ojago seske chini bukha bai tongmai jorawo borok logi taika abo bai tini belai keno kha bai jak ni sinti khano khasrandi je buskang ni salobo haino sung obo hai keno thansa khaya pini selayano tai jotoni thani nang ko bukasaro haidi sung bebagono kaham hamya belmani jora rakmani jora bebagono sung thansa kai tongmai tini ni anio pogimi ya mukumu pandani baba ani apa bismode burmani ojorawo norok borok jotono norok dekok awainya rok mohino logi thaima bai angkini khapang sakar kaitor joton sakar hamari khaite jotono na bele bele khambai ana samai kokoma tunai rokno tini chengoro tini takugoka politik burmani buka थांनाय 6 तारिखआव जोंनो जाय असंसाराव याकारि खालामखां जों आजराव हिंखाय संसार बाय तंमानिबा केरं जानि जाहानि केरं गायदाति तंमानि बिदुल जाबाय तंमानि मन बागा आदिनो केचिनि इलेक्शन मन बागा जों बाक्सा और दिनो जों खायमालिया खायफाने जों मनि उलफान जों खामारो याफारका के दिने हाय जराव हिंखाय जों पाल खालायले ताइसा बनो मयटक ताइले नेव यंसला दिनै हायजराव जों बायकेरै यंसला बिष्णुदेव बोरमा जों बिन फला थाखथाङै तंथं होनो जों दिनै हायजराव बान्दा कायसा संखालायखा जों जतन स्टोरी लायो ताइ बिनि नक नखं तंनाय ताको परिटिस ताइ बिनि बो ताबु खायम ताइ बिनि बुमा ani यंग्रै जों बरंनो थाखथांमा याफारो borok logyo sung tongo borok agi tongma hai khlaino rak khai tongthong ni chung tai i jaga phaisok paika chini PTA edisini chairman katal borong nangsar din bestanga asjak tai abon logi phaisok ga tai kropsa ani yagra baka asjak chini em chini sar Suhel Deparma